«Миян геройяс» уджтас серти фильм петкӧдласны Койгортса том йӧзлы. Сійӧ сиӧма Россияса Герой Иван Владимирович Поздеевлы. Сійӧ чузліс Чилимдін районын. Школаас на бӧрйис, кутас дорйыны чужан му. Служитіс веськӧдлысьӧн ВДВ юкӧнын. Пырӧдчис торъя военнӧй операцияӧ медводдза лунсянь. Пӧгибнитіс июль 27-ӧд лунын. Каждого, наверное, есть минута какая-то, где человек делает этот свой главный выбор. Любой из нас. Бывают минуты, когда ты должен решить, или ты шагнешь, и будет то, или ты не сделаешь этого, и тогда ты не будешь себя уважать. Ты, получается, никто для себя даже, не только для окружающих. Я думаю, что вот эти вот сложные минуты, что для Ивана Владимировича, командира, да, с человека с высоким званием, с большим опытом и с большой ответственностью, соответственно. Я же говорю, вот эти кулачки его, они остались и во взрослой жизни. Я видела эти движения, когда он на заседании штаба. И вот это, опять же, и сразу вспоминается тут Ванечка за последней партой. Вот, поэтому предельная ответственность, предельная собранность. Человек знал, что делал. «Миян геройяс» уджтас Юралысьлӧн тшӧктӧм серти олӧмӧ пӧртӧны том йӧз политика комитет да «Юрган» телеканал. Некымын тӧлысь чӧж кутам петкӧдлыны республикаын чужлӧм Россияса геройяс йылысь. Медводдза аддзысьлӧмыс муніс кольӧм вежонӧ Сыктыв районса Визинын. И со кыдзи тайӧ вӧлі.